afternoon, everybody. Welcome to Peace International TV. Today we are going to study about greetings. As you know that we have the program for teaching English at Peace International TV. We are very happy to welcome you to follow this program. The title is Greetings. Greetings. In the greetings, we have the three kind of greet someone when you meet in the street. In the morning, we say good morning. In the morning, we say good morning. Mu gitondo turamukanya good morning. Hama saa sita igeze turamukanya. Saa sita ni in the afternoon. Saa sita turamukanya good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Saa sita gushikana isaha 8:59 turamukanya good afternoon. Hanyuma guhera saa 9 kubandanya gushika mu ijoro aho bita evening tuvuga ati good evening. Turamukanya good evening. Rero ukuntu turamukanya umuntu akubwatije ati good morning nawe tumwishura good morning. Hanyuma akuramukije ati good afternoon nawe umwishura good afternoon. Akuramukije good evening nawe tumwishura good evening. Hanyuma hari amajambo bakoresha bashaka kubaza ukuntu wiriwe cyangwa ukuntu waramutse, barakubaza ati how are you? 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 Umerewe gute? How are you? Umerewe gute? Nawe utumwishura I am fine. I'm fine, thank you. I am fine, thank you. Niko utumwishura. Arakubwira ati good morning. Nawe ukamwishura good morning. How are you? How are you? Amakuru maki. How are you? Amakuru maki. I am fine, thank you. Ati ni sawa, murakoze. Ati ni sawa. Igihe rero uba ufite nk'ikibazo akwaza ati how are you? Urashaka kumwishura I am not fine. I am not fine. I am not fine. Ntabwo meze neza. I am not fine. Cyangwa ubwira ati I am sick. I am sick. Ndagwaye. Ashaka kumbwira ati ndagwaye. Cyangwa ukamubwira ati I lost my friend. Nafishije umugenzi. I lost my friend. Nafishije umugenzi. Uko rero niko ushobora gukoresha kubijanye n'indamukanyo kuko twabwiye izi ni zimbanze, hariho n'izindi indamutso ariko izibanze nizo zitatu good morning, good afternoon, good evening. Hanyuma mukamenya n'utwo tujambo bakoresha how are you n'ukuntu utumwishura I am fine, thank you. I am fine, thank you. Twizere yuko mwashoboye gutahura kino gice, turasubira ibindi murakoze. Abandanya ikindi cigwa cha self introduction. Self introduction. Self introduction.
umwidondoro umuntu agira ku giti ciwe. Self introduction, umwidondoro umuntu agira ku giti ciwe. Self introduction. My name is Prosper. My name is Prosper. My name is Prosper. Izina ryanje ni Prosper. My father's name is Joseph. My father's name is Joseph. I am Prosper Joseph. I am Prosper Joseph. I come from Bujumbura. Come from Bujumbura. Josephine is my sister. Self-introduction. Mwidondoro, wewe ubwawe ugira. My name is Prosper. Izina ryanje ni Prosper. My father's name is Joseph. Papa wanje yitwa Joseph. I am Prosper Joseph. Ndi Prosper umuhungu wa Joseph. I come from Bujumbura. Kabampa Bujumbura. Josephine is my sister. Josephine mushiki wanje. Iyi rero numwidondoro ushobora kugira aho nashize amazina yiwanje urashobora kucuye ashira amazina yiwawe kugira ushobore kugira nawe umwidondoro wiwawe mu Cyongereza. Mwese musubiremo self introduction. My name is Prosper. My father's name is Joseph. I am Prosper Joseph. I come from Bujumbura. Josephine is my sister. Thank you very much. Welcome to Peace International TV again. We are going to teach you about the parts of the body. Turabaha ikaze kuri Peace International TV. Aho tugiye kwiga ibihimba bigize umubiri. Mu Cyongereza bavyita parts of the body. Parts of the body. Parts of the body. Repeat, parts of the body. Ibihimba bigize umubiri. Ibihimba bigize umubiri nibyo tugiye kubigisha mubimenye kubera bizobafasha nk'igihe ugwaye urashaka kuvuga ati ntonekara aha canke wakomeretse ukavuga ati nakomeretse aha. Turatangura head. Umutwe. Ear. Ugutwi. Cheek. Itama. Eye. Ijisho. Nose. Izuru. Mouth. Umunwa. Tooth. Iryinyo. Teeth. Amenyo. Tongue. Ururimi. Hair. Umushatsi. Neck.
izosi, neck, izosi, chest, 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 igifua, chest, igifua, breast, breast, ibere, breast, ibere, stomach, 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 inda, elbow, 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 inkokora, elbow, inkokora, arm, arm, ukuboko, arm, arm, ukuboko, fingers, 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 intoki, hands, hands, hand, hand, ikiganza, leg, leg, ukuguru, leg, leg, ukuguru, knee, knee, ivi, ankle, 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 jisho ry'ikirenge, toes, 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 amano, foot, foot, ikirenge, heel, heel, agatsintsiri. Ibihimba by'umubiri twashoboye kubigisha uno munsi nivyo, reka ndabisome mwumvirize. Head, head, ear, ear, cheek, cheek, eye, eye, nose, nose, mouth, mouth, tooth, tooth, teeth, teeth, tongue, tongue, hair, hair, neck, neck, chest, chest, breast, breast, stomach, stomach, elbow, elbow, arm, arm, fingers, fingers, hand, hand, leg, leg, knee, knee, ankle, ankle, toes, toes, foot, foot, heel, heel. Thank you very much.